herbal, ramuan jeruk nipis juga kita kasih jeruk nipis atau belimbing bulu juga bisa, terus kunyit, jahe, lempuyang, terus Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang. Berjumpa lagi di channel Family Friendly. Berikut ini kita di channel pertemuan kali ini kita akan membahas tentang ayam ya teman-teman ya. Masih tentang seputar ayam. Ayam yang ngorok. Kita bahas dulu penyebab ayam ngorok itu apa sih? Biasanya penyebab ayam ngorok itu karena alas kandang terlalu lembab, terus ayam masih menghirup-hirup udara yang lembab itu. Udara lembab itu biasanya dari sisa pakan basah yang masih rusak, habis, terus tersisa itu. Oleh karena itu kita akan sharing tentang pengobatan ayam ngorok. Ayam ngorok itu ada dua jenis ya teman-teman. Ada yang udah ngorok parah, ada juga yang masih ngorok biasa. Kalau masih ngorok biasa itu kita masih ngorok ringan, masih kita obatin pakai obat sederhana juga bisa ya. Kita kasih tahu caranya, cara mengatasi ayam ngorok itu dengan kita bersihkan dulu lendir yang ada di ayam. Nah, kita bersihkan dulu. Kita bersihkan sampai benar-benar bersih ya. Pokoknya sampai benar-benar bersih. Kita bersihkan. Pertama-tama stepnya harus kita bersihkan dulu. Ayam saya ini masih ngorok biasa ya. Jadi masih disembuhin pakai cara seperti itu aja bisa. Jangan lupa dibersihkan dulu bekas-bekas lendirnya yang ada di sini, yang ada di paruh, sampai bersih. Kalau udah benar-benar bersih, kita siapkan jeruk nipis satu, dipotong jadi dua gini aja ya. Nah, bisa juga pakai belimbing mulu biasanya. Pakai jeruk nipis juga bisa, pakai ini ya. Dengan cara kita peraskan gini aja. Nah, kita peras ya. Nah, dirasa cukup blok ayam. Kalau sudah dirasa cukup, terus kita blok ayamnya, terus kita biarkan mungkin 1-2 jam baru dikasih makan ya. Ini dilakukan setiap pagi hari selama 1-3 hari atau sampai sembuh ya teman-teman ya. Tapi beda penanganan kalau udah ngorok yang parah sampai nggak bisa bernapas karena tersumbat. Biasanya di sini banyak lendirnya ya, di sini banyak lendirnya sehingga telih nggak mau turun, atau istilah katanya tuh temboloknya ini nggak mau itu, tetap gitu-gitu aja, nggak mau turun, nggak bisa dicerna itu makanannya. Penanganannya juga udah beda ya. Kalau yang udah ngorok sampai parah nggak bisa itu, pilek, terus nggak bisa bernapas, itu cara penanganannya juga beda. Kita peras dulu temboloknya sampai habis, kita keluarin lendir yang ada di sini, kita keluarin semua. Kalau sudah keluar, baru kita kasih ramuan herbal, ramuan jeruk nipis juga kita kasih jeruk nipis atau belimbing bulu juga bisa, terus kunyit, jahe, lempuyang, terus daun serai, daun pepaya. Terus kita kasih air panas, kita tumbuk dulu, kita kasih air panas atau direbus juga bisa. Ntar kalau sudah larut baru kita minumkan kalau udah dingin ya. Ntar saya kasih catatannya apa aja sih yang bahan-bahan yang diperlukan untuk mengatasi ayam ngorok itu kayak gitu. Ntar saya kasih catatannya mungkin di samping saya kasih catatannya buat
ramuannya, terus cara cara pemakaiannya gimana gitu. Biasanya ini kalau yang ayam ngorok parah itu biasanya tuh juga itu penyebabnya, sisa pakan yang masih sisa, terus alas kandangnya masih basah, masih lembab, sehingga ayam itu kena penyakit CRD ya teman-teman. Jadi diutamakan kandang itu yang kalau bisa yang kering gitu. Kalau box itu alasnya harus ada buat kotorannya tuh biar ke bawah gitu, nggak gitu dia jadinya, dia nggak menghirup kotoran sendiri, itu kan juga penyakit. Sebaiknya kalau bisa tuh di pasir laut, kalau nggak ada pasir laut, kalau jauh dari laut ya pasir biasa juga bisa, itu yang di tanah itu juga lebih bagus. Nah, usahakan kandang tuh alasnya tetap kering ya teman-teman, karena itu bisa menyebabkan penyakit CRD itu. Dan penanganannya seperti itu tadi yang saya jelaskan tadi, penanganannya dengan cara yang saya jelaskan tadi, dilakukan setiap pagi hari sampai sembuh, dengan catatan ayam masih sehat, masih bisa berdiri. Maksudnya ayam pilek nggak bisa bernapas tapi bisa berdiri ya, itu bisa disembuhkan kalau kita telaten. Dilakukan setiap pagi, mungkin 3 sampai 10 harian juga udah ya, maksimal 10 hari juga udah sembuh ya. Yang penting kita telaten aja kayak gitu, kita obatin ayamnya, pasti ntar sembuh sendiri ya. Oke, mungkin video kita tentang ayam ngorok segitu aja. Kalau ada yang mau bertanya-tanya silahkan hubungi kontak yang ada tertera di bawah. Bantu juga support channel kami biar kami tambah berkembang. Jangan lupa di subscribe, di komen, dan di like.